السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. يغفر الله لنا ولكم، وفقنا الله وإياكم إلى صراطه المستقيم. أما بعد. Yo, hannde bo, to Allah seniiɗo hoddiri, en waajan be hadiise, irin hadiiseeji ko laarani kuuje tattati. Kanjum laatata waaju men hannde bo. Kuuje tattati. الحديث، وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاث يدخلون النار من غير ذنب. Annabiijo men sallallahu alayhi wa sallam o wi'i yimɓe tato kam ɓe naatan yiite ɓe walaa junuuba, waato walaa mo ɓe toonyi. Tato. Yo, kadi Allah hisnu en wonugo nder maɓɓe, to ɗum meemi ɓii Aadamaajo bo o wurtina hoore maako law. الأول, aran man kam, العالم الذي لا ينفع الناس بعلمه في الدين, waato jawmu anndal mo yimɓe naftirtaako anndal mum haa diina. O janngataa, o waajataa, o ardataa limanku, deydey ko anndal wallititta pat o wi'a o nastaay. Kanko o ɗon reeni diina hoore maako tan. Yo, ɗo ɗum ngeddu Allah mannga. Yo, kadi ɗo ka laaranaay jawmu anndal tan ma, ko moyjo to woodi fii diina maako je o faami haa jawmu anndal, a sottini ɗum haa jawmu anndal ɗon tindini ma, a hoo'i, a laɓɓini. To a yi'i goɗɗo ɗum wonnorake ɗum, taa accu mo. Sey a yecca mo be needi. Wayne, ndaa huunde nde min fuu mi janngaay kam. Amma mi ƴami moodibbo wayne, ndaa no o wi'am, an bo ndaa no mi yiɗi no a waɗi. Amma yaafa, kadi ndaa no ɗum woni. To a yi'i goɗɗo wonni diina mum haa yeeso maaɗa ɗo, Allah waddani ma hayru on. Waato deydey no a aawira mbarjaari ma haa maako. Yowwa, mbarjaari go mawna ɓennda, waato sonkataa. Ngam to a tindini mo, to o hoo'i je tindingo mo man tan a yecci mo, Allah anndi mbarjaari ma. Nden to o hoo'i ɗum, kala nde o huuwi pat, waato on fotan mbarjaari, ko a geeto ko a maayɗo. Ngam man, ko a janngaay, naa a moodibbo sam, a faami diina ma haa yeeso moodibbo tindini ma to nanngarɗam to ɗume, to a yi'i goɗɗo wonni ɗo, naa a yaha a nyo'a mo. Asee wayne ka ko anndi. Kay, taw fuu majjuɗo ka, amma irin majjere wayne ɗo bo kay. Jotta ka nyo'oowo, nyo'ere bo hannditittaa goɗɗo. Yo, kadi amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar ɗo wajibi dow kala julɗo pat. Yowwa, umra mboondi haɗa halleende naa sey moodibbo, sey to jogi deftere. Yowwa, kala ko a faami fuu to a yi'i goɗɗo ɗo wonna, faamtin mo, a heɓi no a aawira mbarjaari ma dow maako. Malle amma a surngila mo, asee wayne ko a anndi du, aka kaja ɗo fuu a anndaa ɗum, a arti a ɓernini mo ko o nananta ma kadi. Jotta kam na mbarjaari go warti junuuba. Yowwa, dow ni kadi. Amma ɗo anndi anndinaay, waato ɗo ɗum masiibo mannga. Yowwa, dow ni ngam diina Islaama ɗo Allah eltiri ka, Allah yeeɗitiniri ka be wallootirgo. O annda lora anndina oya, o annda lora anndina oya, kanjum on waato diina may tabitiri nder meeɗen haa hannde, haa darngal. Yo kadi en paami oo ɗo ɗon nyukkinoowo anndal, hannde o wi'a o wallititta be anndal maako. Na o siiraay goɗɗo ka, amma to o maayi nder yiite jahannama. Yo haa ma e mbi to o wari maayugo ma ɓe ɗo waatana mo lagamal yiite haa hunnduko. Moyjo ɗiɗaɓo, رجل له مال لا ينفع الناس بماله, waato gorko jawmo njawdi, amma waato ɓe naftirtaako njawdi maako, talaka'en, waato naftirtaako njawdi maako. Haa ɓe mbi ma jawmo njawdi mo Allah yerdi kam, waato mo talaka'en tokkata ɗum, mbi'a to a jogi sammere gawri, gertooɗe ɗo tokka ma. A ɗo itta, waato a ɗo itta sakkina, ɗe mofta nyaama, itta sakkina. Waato, jawmo njawdi mo talaka'en tokkata, kanko on laati gerdaaɗo Allah. Amma jawmo njawdi mo talaka'en ɗoylata, to laari, kay, ya, useni, a solɗo. Ko ndikka a yaha talakaajo bana o ma, to worko a fototiri o mari o hokkete, dow a yaha o kam. Kala jawmo njawdi mo talaka'en ɗoylata pat, Allah bo ɗoylan mo yande darngal. Yowwa, o ɗon nder nyangada. Yo kadi walaa mo o wujji njawdi man, Allah on marni mo, amma to ɓe talaka'en fottini o solɗo ni o yiiteejo tan. Yowwa, yiite direct. Na a wujji ndi, na a nyaami amaana, na a fasi, Allah hokki ma. Amma to talaka'en hawti tendirir ma a solɗo ni a yiiteejo. Walaa mo a toonyi kam, amma yiite direct. Yo e non non, waato tataɓo. Waato الجاهل الذي لا يسأل العلماء حتى مات على جهله. Waato majjuɗo, mo ƴamataako moodiɓɓe fii diina mum. O ɗo yerdi majjere maako, hoosa nde rewira Allah, haa o maayri be majjere man. Yo oo ɗo ɗo bo, o walaa mo o toonyi be majjere may, na o fiyi goɗɗo, na o huɗi goɗɗo, dalla o majjuɗo. Amma to o maayi nder yiite, o nangi ma o tikkini Allah, o yiiwi janaba ma, o ɓeddi tikkingo Allah, o ɗo juula ma o ɗo ɓedda tikkingo Allah. Kanko dewe maako man ma, kanjum wi'ete gedde maako. Yowwa, na to ni o majjuɗo tingimɗo sika, To yiɗi ta o njeena, ta o wujja, ta o huɗa goɗɗo, ta o nyo'a, ta o fewa. Ko Allah harmini pat ta o wona ton. Majje e waato diina maako latti nyangada maako. Ngam pat o huurataako banno huurete. Anndinooɓe mo bo ɗo vaagi. Na bo ɓe wi sey a janga a mooda dey. Amma ko a huurata nde weeti fuu ɗo kam, a yiiwan en, janaba ɗo nanga ma, hande a nangan, hande a juulan, ɗo ka sey a wona a moodibbo may dey. To a yiɗi haa maaya a tawta diina ma, sey a wona a moodibbo man. Yowwa, a andi no ko wonnata ɗum, a andi farilla, a andi sunna, a andi giɗaaɗum, a andi tindinoore man. Moodibbo ittantaama lahan ɓaawo ɗon sam, a arti a faami. Yowwa, ɗo kam ni, to ban suumay ɗo, a anda nakkisooji mbarjaari suumay. A anda bo ko fooɗanta ma yoɓre haa suumay, a anda bo ko fooɗanta ma keforgal. Hande a tokkan liman, a anda ko liman eftanta fallanke, ko a waɗay Allah jaɓi julde ma, be ko liman eftanta ma. Irin ɗo pat, na ɓe wi sey a janga tafsiru a timmina, a janga hadisi a timmina, a janga fikhu a timmina tawon. La fuɗɗa nangugo juula, amma ko a huwata nde weeti fuu ɗo, to a anda ɗi, waato diina ma latti nyangada ma tan. Yo ɗo en hakkila kadi. Yo a yi o bo, wala mo o toonyi. Amma to o maayi ni nder yiite. E nonnon Annabiijo sallallahu alaihi wasallam o wi, ayatul munafiqi salasa, waato alaama naafikiijo kuuje tati. Kuuje tati to ɗo haa goɗɗo, ko o ɗo suuma, ko o ɗo juula, o naafikiijo laaɓɗum tal. Naafikiijo bo kanko saɓɓata haa les heeferɓe yewa. Waato kanko latti be'ite heeferɓe be majuusa dey, haa nder yiite jahannama dey. To ɗo kadi to laatake en limti ɗi, to a wala nder maaji a yetta Allah, a ɓedda tiiɗal. To ɗi meemi ma bo a yawa a tuuba daga a luttiri bawɗe tuubugo. Ngam wakkati tati Allah jaɓata tuubu. Yaake ngirngar to laahira wangani ma hande ka a maayoowo, tuubu nafata. Yowwa, nonnon bo to naange fuɗiri hirna, tuubu nafata. Nonnon bo to luwal darngal fuufaama, tuubu nafata. Tati fu a anda ndey on fe'ata. Ɗi tati maaji pat a anda lutti noy haɗɗum waɗgo. Gootel ma a yeccata. Nden ka yaawu tuubu. Yo kadi haa alaama naafikiijo ɗo, iza haddasa kazaba. To laatake o yewtan sey to o fewi. Kala mo ɓe sifori fewre pat o yiiteejo tan. Laaru le Jawmiraawo ɓaŋgiɗo o wi, "Ala na'natullahi alal kazibina." Waato naaloore Allah tabiti dow fewooɓe. Mo Allah naali nastan aljanna na? Mo Allah naali ɗo, naaloore ɗo bu'du min rahmatillahi on ay. Waato daytineego hinnuye Allah daga duniya haa alaahira wi'ete naaloore. To ta jaɓu ɓe sifora ma, nde a yewti pat a fewan. Haa ngeendam ma daytu ka, to a ɗonno nder may tuubu, to a ɗo tammi a maaya tawta kuuɗe mum kam. Yo dow ni kadi. Yo, waato en faami ɗo ka go'o. Moy yewti haala ɗo? Wayne. Kayya, kayya, a anda wayne na? Wayne yewtata haala yaara yeeso. O ɗo juula, o ɗo suuma, to o maayi yiite direct. Yo wa dow ni kadi. Yo e nonnon, waato, o ɗo, jotta ɗo, tataɓo, waato ɗiɗaɓol man. Iza wa'ada akhlafa, to o waadi alkawal be goɗɗo o fista alkawal. Kala ndey fu waato ko on mbiidi pat timmata. Ko on mbiidi pat timmata. Allah ɓaŋgiɗo o wi, "Innal ahda kana mas'ulan." Alkawal ɗum latti ɗum huunde ƴamteteende. Babal feere Allah ɓaŋgiɗo o wi, "Lima taquluna bima la taf'aluna, kabura maqtan inda Allahi an taqulu bima la taf'alun." Ko waɗi on wolwanta ko on huwata kam? Waato feloore mawni haa Allah, haa ɗum ko on wolwanta ko on huwata ɗo. Yowwa, ko wi'ata feere, ko huwata feere tum. To ɗo en hakkila. Yowwa, to ɗo bo ta tindinire non. Nden waato tataɓol man, yowwa, haa tataɓol jotta ɗo ko laati alaamaaji naafikiijo. Wa iza tumina khana, to o hoolaama bo o jamba. Kala nde a hooli mo pat sey to o jambi ma dow ko a hooliri mo man. Yo ɗo bo ɗum naafikiijo. To dow haala sirri, to dow huunde seede, to seede, to debbo, waato to a hooli mo ni o jambi tan. Yowwa dow ni kadi. Yo kadi, annabiijo ɓurna tagle Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wi, "La dina liman la amanata lahu." Diina wala haa mo wala amaana. Mo wala amaana, wala diina ɗo, na way o juulata, o suumata, pat o ɗo waɗa, malaa'ika'en windata mbarjaari may. O tawtata ɗum dow kilo to o wala amaana. Yo kadi en hakkila amaana. Yowwa, dow ni kadi. Yo e nonnon annabiijo sallallahu alaihi wasallam o wi, "Salasun man kunna fihi wajada halawatal iman, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabbu ilayhi mimma siwahuma." Yowwa, to, wa an yuhibba al mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Yo e nonnon, wa an yakrahu an ya'uda fil kufri ba'da in anqazahu Allahu minha. Yowwa, kuuje tati ɗo, annabiijo sallallahu alaihi wasallam o wi, to laatake, waato kuuje tati to a heɓi ɗum, a heɓi dakamme imanaaku ma duniya be laahira. Lalla a heɓi bote imanaaku daga duniya haa alaahira. Go'o man, waato sey laata, waato kala ko o yiɗata pat, wala ko o yiɗata yotta Allah e lulaaɗo muuɗum kam. Kala ko o yiɗata pat Allah be lulaaɗo mum ɗo o ɓuri yiɗgo haa kala ko yiɗete fu, daga seede, njamu hoore ma, ɓinngel ma, debbo ma, waato ko yiɗete pat sey laata Allah be annabiijo a ɓuri yiɗgo. To nonnon bo na, waato umraaɗi Allah be annabiijo ɗa ɓurta hakkilango kadi to nonnon kam. Yo wana na yiɗa ɓe yiide sokre non ɗum wi'a mi ɗo yiɗi ɓe go. A'a, na wala mo wi'ata mi yiɗa Allah, mi yiɗa annabiijo, haa kuuɗe ma ɗum wangirta mallum. Umraaɗi maɓɓe a huwata na, wato kaɗaaɗi maɓɓe a ɗo dayti na, amma wi'a mi yiɗa nonnon ka na wala, doole ma wi'a na ɗo yiɗi ka, amma haa kuuɗe ma on. Yowwa, dow ni kadi. Nden wato ɗiɗaɓol man laata wala ko o yiɗirta ɓii Aadamaajo fu illa o yiɗa mo ngam Allah. Wato wala mo o yiɗata illa dewoowo Allah tan, sey mo tokki laawol Allah o yiɗata. Ko o moye maako to ni o seliiɗo laawol Allah ɗo e Nulaaɗo Allah, o ganyo ma tan, o contre ma, wala haaje maako. Nden Allah yerda dow a julɗo dey. Yowwa, dow ni kadi. Yo e nonnon, wato nden, jotta ɗo tataɓol man, wato o wanya jotta ɗo lornego nder keferaaku ɓaawo Allah hisni mo. O wanya keferaaku ɓaawo Allah hisni mo keferaaku. O wanya kuuɗe yaarooje mo yiite, bano o wanyri yiite. Mo yiɗi yiite, mo tamdata nge? Ko Hasanatu Afiya jaɓana, o jogi hakkulol may jaɓa timma jungo ma na, a o yaawa sakkingo. Mo tamdata ƴulmere yiite joga? Na kanjum ɓe wi to goɗɗo o wi nda yiite ɗo wula ma, kanko latti pewoowo, o artete andugo to yiite on kam. Na an yeccata mo. Yowwa, dow ni kadi. Yo a yiɗa yiite, a yiɗi kuugal yiite, a yiɗi nge tan. Ngam wala mo wi'ata mi yiɗi yiite kam, yiɗi naatugo yiite be hunduko mum. Amma haa kuugal ma ɗum wangata mallum. Yowwa, dow ni kadi. Yo e nonnon, salasun man kunna fihi, awahu Allahu fi kafanihi, wa nasara alayhi rahmatahu, wa an yudkhilahu jannatahu, man iza a'da wa shakara, wa iza qadara wa ghafara, wa iza ghadiba wa fatara. Rawahul Bukhari. E yowwa. An Ibnu Abbas, wato an Ibni Abbas, Bukhari on filli hadisa ɗo Ibnu Abbas, Allah yerdo ɓe. Ɓe mbiyata annabiijo men Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam wi, tato kam, wato kuuje tati, ko moye on ɗe woni haa muuɗum, Allah ɓaŋgiiɗo mooɓan mo nder deenal mum. O lattan o deenaaɗo Allah haa kala masiibo fu duniya be laahira. Nden bo he'ay Allah senɗo ɓaŋgiiɗo sankitan hinnuye muuɗum dow maako. Yowwa, ɗiɗaɓol man on ɗo. Nden wato to o heɓi kuuje tati ɗo, tataɓol ko Allah mo'ata mo dow maajum, Allah naadan mo aljanna muuɗum tan. Yowwa, ɗume be ɗume? A nana a hoosa. Man iza a'da shakara. Laatiiɗo to o hokkaama o yetta. Yowwa, kala ko Allah hokki mo pat o yawata, o yettan. O laarata ɓurɓe mo haa dow maajum. Yowwa, to, kadi nden kadi en seedata be yettugo Allah, daga Allah waɗi en en ɓiɓɓe Adama, o waɗi en en julɓe, an kam o waɗi ma a jamo, o waɗi ma hande a jabduɗo. A'a, kay ko en wane en heɓta keerol ko en yettirta Allah. Sey en haɓde en tiiɗa be yettugo mo tan, amma heɓta keerol neema ko Allah hokki ma, wallahi ɓe wallina million 100 fuu haa ɗo. Nda million 100, wato to ni a jooɗi a limti mo'e Allah kata kap ko won dow ma, ko gootel luttay a nyaama seede ɗo. Wallahi ngawdirɗo pat wala mo nyaamata ɗe. A ƴukkina a limta mo'e ko Allah hokki ma, hayruuji Allah. Haa a tamma jotta kam wala feere ko goɗɗo ɓeddanta ma ko a siftoray. Ɓe wara ɓe fuɗɗitina ma haa zéro. Allah on wi non, na min. To on wi on heɓtan mo'e Allah dow mooɗon, fotay heɓtugo keerol man. Yo kadi noy a sendiri be yettugo Allah kadi? Yowwa, to soynde dala on ɓiɗɗata ma, goɗɗo ka soynde njamu on ɗo ɓilla ɗum. Yowwa, goɗɗo bo hakkilo wala, goɗɗo bo ɗon nder saare dangay, goɗɗo bo wato kosɗe wala ɗo dasa dasugo, goɗɗo bo, wato keerol ɗon na, no mbaɗa pat, wato woodi ujineeje, ujineeje o tefa darnde ma heɓay. No a wa'i pat, yowwa dow ni, wato en ɗuɗɗina yettugo Allah. Amma goɗɗo to a wi mo wala, to o sinki, o sinki, a wi wala, sey a yetta Allah. A ɗon nder mo'ere, o waɗa non kam. Haa ɓe wiigo woyna, ko haa hunduko fowru taw woni na doole taw o yetta Allah ka, amma haa hunduko fowru. Wato, to dow ni kadi. Yo, oho, a yettan Allah, nda goɗɗo kam ndu moɗi, an bo andi a ɗo haaɗi haa hunduko ka, sey a yetta Allah kadi. Yowwa dow ni. Ngam ko sarru on Allah yerɓani ma, sarru ko ɓurata non ɗo waagi, sey ni a yetta Allah. Yowwa dow ni kadi. Yo, wato, wa iza qadara ghafara. Ɗiɗaɓol, ko a watta haa Allah yerda ma, en paamino arandewol kam, wato to Allah hokki ma a yetta. To goɗɗo hokki ma a yetta Allah, a yetta mo. Yowwa dow ni, a latta a gettoowo Allah. Nden ɗiɗaɓol man fahin, wato goɗɗo toonya ma, a mara bawɗe waatitugo, na a hulan mo, a yaafa. Ɓaawo a yaafi ma, a lora a woonana mo ɓaawo ɗon. Amma ɓurna men pat, to toonyi yam kam mi waatitan. Wato haa ɗo en ngoni dey. Toonyi yam kam mi ngiidan. A wartinen kam, kalluɗo toonyi kalluɗo, ɗum mbarmbartotira tan. A'a, to a adiliijo kam, toonya ma a yaafa. Ɓaawo a yaafi, a lora a mo'a mo fahinta. Yowwa, ngam moy? Ngam Allah. Amma min o woni non non, ma ɗum Allah ko annabiijo, non non moodiɓɓe wuro ma wi ma na, ko malli haali ma rewata. To haali ma rewata ka nana a julɗo kadi. Yawwa, dow ni, wanya ma a yiɗa ɗum, ɗawa ma a hokka ɗum, a tonya ma a yaafa ɗum. To a goɗɗo aljanna kam, yawwa, dow ni, yo Allah Ceniiɗo waawnu en non man. Yawwa, dow ni, wa iza gadiba bo fatara, to laatake o ɓerni bo, o ɓeeɓa. Waato o hoora fii maako haa Allah, waɗa ka innugo innde Allah. Waato kalimaaji ɗi goɗɗo wi'ata, waato wolwol ma shahada, daga inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, alhamdulillahi, ko daga wala yaake may, waato Allah hollete deydey ko haandani ma, haa deydey ko suni ma ɗo, a heɓtan ko a watta deydey, waato ko torrata ma haa diina be duniya. Amma waato ɓernde metti kam, to o pertiiɗo kam walaa ko meemi ka goɗɗo. Amma to laatake o ɓerni kam, waato warti tulla dabba. Wayne sey a annda Allah, waato ba wiigo mo ɓeddu. Ɗo kam walaa kadi juldanko may fuu ngu sahay. Yawwa, dow ni. Yo kadi to a ɓerni ɗo a ɓeeɓa. Nden bo babal feere bo, Annabiijo sallallahu alaihi wasallam wi, Seyɗan tagiraama yiite. Nden yiite bo ndiyam nyifata ɗum. Kala gooto mooɗon fuu to o ɓerni o yaha o nanga. To a nangi ni, waato a nyifi ɓernde man. Yawwa, dow ni. To bako nden bo a ɗo simtira wartira, malli bo a ɗo waɗa inna lillahi wa inna ilayhi raji'una. Ko bo la hawla wala quwwata illa billah, ban en mbino go. Yawwa, dow ni kadi. Yo e nonnon, salasun man kunna fihi hasabahu Allahu hisaban yasiran wa adkhalahu aljannata. To, kuuje tati, ko moye wondi be maaje, Allah hiitan mo kiita koyka yande darngal, ba o hiitaaka sam. Nden bo, Allah naadan mo aljanna. Kuuje tati to ɗon haa maako, tu'ti man haramaka, na ndaaka, a hokka karminiiɗo ma. Heɓa huunde hokkataa ma sam, amma to a heɓi a artira mo, a hokka mo. Yo, wa ta'fu amman zalamaka, a yaafa bo toonyiiɗo ma. Yo, wa tasil man qata'aka, waato a sona bo ta'iiɗo ma. Ɗo ɗon a heɓrata kiita koyka naadeego aljanna yande darngal. Na a faami kadi, dilliray heedi hakkiilo ma dilliri ɗo. Way to o yilli am ma mi yilli ɗum. Waato to yiɗi am ma mi yiɗi ɗum. Waato to, a'a, ɓe wi'ay a jogira goɗɗo banno o woni. Banno o woni kadi a heɓan mo juulataa fuu, a heɓan mo suumataa hande, a heɓan bo, waato, goɗɗo ni mo nde weeti pat o sunan himɓe, an bo sey a laata non na? Malli bo to ɓe wujji ma fuu sey a warta gujjo na? Na wi no goɗɗo woni fuu na woni, to ɓe wara wujja ma bo, to a kapusi dammuɗe himɓe, an bo a wujja kadi. A wonu tum a boɗɗo. To a fotti be boɗɗo ba mon, waada mbondi mon. To a fotti be kalluɗo bo, ta eggu mbondi ma wartana halleende maako. Wonu dow a boɗɗo man. O toonya ma a yaafa, malli bo o toonya ma a mo'a. Yawwa, dow ni kadi. Salasun man kunna fihi istawjaba sawaba wastakmala al-imana. Yawwa, kuuje tati bo, ko moye wondi be maaje, lallay, mbarjaari wajibini mo. O woodi bo imanaaku tabitiingu, ngu Allah yerdata. Imanaaku je original, waato ɗon haa maako nden kam. Go'o man, khuluqun ya'ishu bihi fin nasi. Waato hakkiilo ngo o yeeɗirta nder himɓe. Hakkiilo ngo wondaaɓe yerdirta mo, haa o woni fuu kay wayne kam wooɗa gondaljo, wooɗa haalijo, wayne kam sunataa goɗɗo. A yi'i ɗo, sey aljanneejo heɓata tindinoore nde dey, haɓdu a heɓa nde, ya deerɗiraawo julɗo. Yawwa, amma haa ɓe a wondi pat sabta man jeng, a wartana ɓe, waato masiibo tan. To a dilli be to a maayi fuu ɓe ɗo hamdina be to a nyawi, ɗo ka a'uzu billahi. Allah reenu en. Yawwa, dow ni Allah hisnu en haali man. Yo go'o man on a faami ɗo. Hande, go'o man en paami. Wa wara'un, waato go'o man ka en paami, waato hakkiilo ngo o wondirta be himɓe, waato wondaaɓe maako somataa gondal be maako. Nden ɗiɗaɓol man, wa wara'un yahjuzuhu an maharimillahi ta'ala, waato kulol Allah je faddata mo haa karamɗi Allah. To a walaa kulol Allah je faddata ma haa karamɗi Allah, yo ɗo kam walaa kadi ɗum julɗo nonnon tan, julɗo je fo. Yawwa, waato ɗo kam, waato julɗo nonnon kam naatan yiite dey, amma julɗo je original wi'aaɗo julɗo muminiijo yahataa yiite sam, yahataa yiite. Yawwa, dow ni kadi. Yo, kadi sey kulol Allah fadda ma haa karamɗi Allah, amma a wi'a a ɗo hula Allah, ko Allah harmin bo a ɗo huwa. A'a, ɗo ka a hulay mo. Yawwa. Yo, e nonnon, tataɓol man muyal hilmun yarudduhu an jahlil jahili. Waato muyal ngal ruɗɗititta mo haa majjere majjuɗo. Va'ira mo mbambaramku be to ɗumani dalla majjere ni, sey o yiila hoore, o annda fakat nga o anndaa on. Nde a anndaa kam, min bo mi fotataa be ma. Yawwa, jam a muyana mo tan kasala. Yawwa, ko bo a acca sey yaake o de'iti a famtina mo be hakkiilo. Na yaake o hafi, waato o wa'iri ma toyande go, an bo a hafa jotta kam, a hollan mo min kam hollete no a foti dey, dara hay. Yo, a yi'i ɗo, waato ɗo kam, Majjuɗo toonyi majjuɗo. Salasun man kunna fihi azallahu Allahu tahta arshihi yawma la zilla illa zilluhu. Yowwa, kuuje tati, ko moye wondi be maaje, Allah ɗuunan mo les ɗoydi danki al'arsi muuɗum yande darngal, yande nde ɗoydi pat walaa illa ɗoydi danki al'arsi. Al wuqu'u alal makarihi. Nangugo dow ganyeeki. A andi fakat a ɗon be nangarɗam, a lora a nanga. Ɗo Allah yiɗi ɗum haa jeyaaɗo muuɗum hesɗitingo nangarɗam. Amma naa ba woɓɓe men wi'ata, "Kay nangarɗam ɗo, mi seki, accu mi yaha mi hesɗitina." A'a, a seki kana nangarɗam walaa. A yaha a nanga on ngam anniya hesɗitingo feere, anniya nangugo je walaa bo feere. Nden a hoosi anniya wato hesɗitingo kana ɗon. To a yiɗi ma a nangata, a juulan, nden a lora a nanga on wi'ete hesɗitingo. Amma to a seki kana a walaano ma sam ma, wi'go non ɗo ɗum masiibo dey. A hoosi anniya hesɗitingo, a yahi a nangi, Allah jaɓay nangarɗam ma, a juuli, juulde man walaa. Sey anniya nangugo direct. To a seki ka walaa haala hesɗitingo kadi. To ɗo ni, wato ɗum ɗon vonnoro himɓe jur haa ɗo ɗo. To ngam to a ɗon be nangarɗam bo a wanyan nangugo, Allah bo yiɗi non man. Kala mo hesɗitinta nangarɗam pat, Allah bo hesɗitinan saani maako. Tom dow kesum kesum. Yo, wal mashyu ilal masajidi. Wato ɗiɗaɓol may, yahugo haa juulurde wakkati joyi, fajiri be kikiiɗe. To mo ɗon una teppe maako dilla juulurde, mo Allah riski non fu heɓi hayru manga. Allah reenu en be tetireego kanjum man ɗo. A juulanooɗo be himɓe ni warta fahinta jotta kam, acci. Ɓooyma kam to, naa bo nyawi, nyawsi ɗon waali, naa naywi tampi, yo be hunduko maako wi'a ɓooyma kam wakkati diwata kam, amma jotta kam walaa kadi. Ko o dilli nder ladde o jooɗi feere maako, malli bo jotta kam ɓernde yoore o acciti yahugo juulurde. Yo e non non, fini julami bo nder nyimre bo fahin. Haa warooɓe juulurde pat seekooɓe nyimre e saa'i lora seeka nyimre subaha wara ɗo, kamɓe ɓuri daraja haa Allah yande darngal. Wato warooɓe e saa'i be subaha. Yo, ɗo ɓuri saɗango naafikiijo mo kulol Allah tabitay haa muuɗum. Be mo ngeddu Allah jaali pat, a tawan e saa'i be subaha ɗo, wato o waawataa jootingo ɗum. Mo iimanaaku heeway ɗum, be mo ngeddu Allah jaali pat e saa'i be subaha ɗo o tawataake, to tawa ma gootel, o tawataake haa gootel. To ɗo en hakkilna ɗum. Yo, ngam annabiijo on famtini men banni man. Yo, wa dow ni kadi. Yo, e non non, wato haa kuujeeji je en limtata may timmay, wato wa it'amul ja'i'i. Non non bo wato nyamnugo beelaaɗo bo. Yowwa, nyamnugo beelaaɗo ɗo ɗon dow qualité ɗiɗi. Ɓurduɗum be je ɓaawo ɓaawo man. Wato a yiira mo veelo, a ƴoona mo, a hokka mo ko o nyaamata, o haara tep. Yo ɗo ka go'o. Yo malli bo, wato a yiira baaba saare saɗeele haa ko nyaami, a laarana mo buhuure, malli bo booro 20, malli 10, malli 10, malli 100 ɗo ka laarani risku ma an bo kadi. Laarani degré risku ma. Wato a harna baaba saare be iyaalu mum fuu. Wato ɗon ɓuri, wato ɗuuɗugo marjaari kam. Yowwa, ngam ɗuuɗɓe a harni naa gooto. Yo dow ni kadi. To ɗo, kuuje tati ɗo, mo wondi be maaje pat, o ɗuwan les ɗoydi danki al'arsi, wato yande nde walaa ɗoydi illa ɗoydi danki al'arsi. Yo o lattan bo, wato ɗon nder deenal Allah. Yo e non non, haa ɗo fahinta. Salasun da'awatin mustajabatun. Do'aaje tati ka Annabiijo sallallahu alaihi wasallam wi ɗe jaabaaɗe walaa seko sam. Da'watu zalimi, do'a toonyaaɗo. Goɗɗo to toonyaama, to o do'i ni Allah jaabi. Amma an toonyaaɗo bo, ta a nana banni warta a ɗon togni do'a ma, jotta ka on reena mo a nattinta be do'a ma. Hande goɗɗo toonya ma, a wi'a, "Yowwa, madalla. Naane ma Allah wi do'a toonyaaɗo jaaban. Allah am laalutu mo, Allah tosku mo." Yowwa, kanka a nyayri ko? Allah laalutu mo, Allah tosku mo. Boɗɗum, Allah jaaban. An bo hakkilan hiddeko a maaya. Oho. Wa ma fa'ala fu'ila, ko a waɗi goɗɗo fu goɗɗo waɗete. An man bo na dow deenal Allah on. Yowwa. To, hande be jango a anndata yaake a toonyata goɗɗo. Insha Allah, bako a hirta toonyande tabiti. Allah umra mo, kanko bo, an bo do'an mo. Kanko fu wayne toonyino mo, do'i, mi jaabi. An bo do'an mo. A hulata ragare ma na? Kadi do'a ma jaaban kam, Allah wo'ina tagdi Allah be do'a ma le. Na ɓuran dow Allah laalita tagdi mum dalila do'a ma kam. Allah am, toonyande nde o ɗo toonyi yam ɗo. A wi bo do'a am jaaban, ya Jawmiraawo am, handutu mo. Allah wurtinu mo nder toonyooɓe. Allah wartu mo goɗɗo saalihiijo laaɓɗo kuudeteeɗo. Allah mi yaafi mo, an bo yaafam junubaaji am. Ɓuranta ma na? Allah tosku mo, laalutu mo, Allah ittu mo barka. Yo boɗɗum, bisimilla. En ɗo yaha ni. Na mo maayay fu innde mum timmay. Yo kadi Allah anndi ko a sakkitirta an bo haa ngeendam ma. Yowwa kadi nde do'a ma jaaban ɗo, do'u mboɗka. Ya derɗiraawo julɗo. Yowwa dow ni kadi. Do'a toonyaaɗo jaaban. Wa da'watul musafiri. Nonnon do'a dilloowo jahangal bo. Waato goɗɗo vurtan saare mum dilla jahangal. Kala ko o tori pat Allah jaaban. Yo an bo to a nani banni ɗo, na hande dalila ko yarata ma jahangal tan a do'ata. A'a. Ko a artata do'ugo hidde ko a do'a, affaire ko yarata ma kam, Allah am mi tori ma, fondam be kala ko handititta mi fuu haa jahangal am ɗo. Allah am reenam be kala ko laatanta mi tikkere hakkunde am be jawmu am haa jahangal ɗo. Yowwa, Allah fondam be kanda haa jahangal ɗo, Allah reenam be halkuye haa jahangal ɗo. Yowwa, nden a lutta torugo ko yarata ma. Yowwa, dow ni do'a dilloowo jahangal jaaban, a jooɗa saka saare ma, a wogga do'a be iyaaluuji ma. A wurta a dilla, a jaɓɓita bo keddiraaɓe. Ni woni dow sunna annabiijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mo a jaɓɓiti wi to Allah hokku sa'a ɗo, a ɗo yawi do'a man ɗo. Allah ka yaway, a tawa Allah hokkete sa'a dalila do'a maako ɗo. Yowwa, Allah yaare jam, amma a ɗo heddi be himɓe, sey ɓe wayra ma yiigo, sey ɓe yi'a ma tan. Ton ɓe, wa a saɗa gondaljo sam an o. An ɗo ka fakat a saɗa gondaljo. Jaɓɓititta kedde, sey ɓe yi'a a dilli, sey ɓe yi'a a warti, a saɗa gondaljo. Yowwa, dow ni a luuti bo sunna annabiijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A jaɓɓita kedde. Yowwa, dow ni, ndego a ƴaman, e noy mi chauffeur tun mi ɗon dow jahangal, mi ɗon haa Ajanji ɗo, jamaare am, mi ɗon haa Ajanji ɗo ni. Nde weeti pat mi dilli, mi warti feere ma, aller-retour nde ɗiɗi haa nyalawma ɗo bo noy? Na ndikka ɗo ka ad-daruratu tubihul mahzurati. Amma ko non ni ɗo a wi'an ni to mi dilli kadi Allah hokku en jam, Allah hokku en jam ɗo kam a accata. Yowwa, to a wala mo a yiidi bo ɗo bo na ɓe andi a dilloowo jahangal. Laatay dole sey a silmina haa saare goɗɗo, a jaɓɓita mo, mbi'a goɗɗo jahale be jahale a filirta nde weeti pat, dillu Garwa wartu, dillu Maiganga wartu. Yowwa, mo a fotti pat a jaɓɓita kam. Na ɗum ɗo jooɗi mbi'a muukaajo nonnon ɗo, ngam heɓa a yagta sunna annabiijo. A wangina yiide annabiijo haa ɓernde ma, yiide maako bo wala no wangirta haa ɓernde ma illa yembitugo sunna maako. Sey tokkugo sunna maako on wanginta yiide annabiijo haa ɓernde ma. Yowwa, dow ni, haa yaakeeji maaɗa. Yo annabiijo umri men non. Yo e nonnon, wa da'watu sa'imi. Yowwa, nonnon waato do'a suumiiɗo bo jaaban. Suumiiɗo yaake o sumtata, to o tori ni jaabi. Yowwa, hiddeko umma haa o yewi suumay may, ko bo hiddeko, waato, malli bo yaake o ɗo yaara huunde man haa hunduko maako o nyaama. Do'a man jaaban. Yowwa, dow ni kadi. Yo en paami waato do'aaje jaabooje. Yo Allah senɗo jaaban en do'aaje meeɗen. Tata a wi'a rowtani ɓe wi do'a suumiiɗo jaaban, mi tori haa suumay timmi siriw. Hikka mi rowani bo nonnon. A andi na nde go Allah jaabi amma ɓaawo duuɓi 10, ko bo 20, malli bo a laahira Allah jaabiniri ma, ko bo Allah yaafiri ɗum junuuba ma, ko bo Allah faddiri do'a may masiibo je o windani ma do'anno dow maaɗa. Yowwa, to ko bo gedde ma fuu ɗon je haɗi do'a ma jaabeego, ɗo fuu na sey a larta. Yowwa, dow ni kadi en hakkila do'a suumiiɗo jaaban ɗo, yerdu dow non. Yowwa, waɗu ka torugo Allah. Yo, salasun a'lamu annahunna haqqun. Waato kuuje tati bo annduɗe pat ɗe haqiiqa, wala seko sam haa maaje. Ma afa imru'un an mazlamatin illa zadahu Allahu biha izzan. Neɗɗo yaafataako toonyiiɗo mo ngam Allah o yaafiri mo, illa Allah ɓeddana mo daraja. Allah ɓeddana mo teddungal, a tawa ko moye ɗo teddini mo. Yowwa, na laari bote ɗon ɗo. Yo, wa ma fataha rajulun ala nafsihi baba mas'alatin yabtagi biha kasratan illa zadahu Allahu biha faqran. Yo, e nonnon, waato gorko maɓɓitittaako tornde nde o faggitirta jawdi. Way heɓa o latta o diskuɗo, ko bo heɓa o latta o jaynitiiɗo. Tornde on bo o maɓɓiti. Insha Allah, Allah bo ɓeddanan mo talakaaku. Fewre, malli bo kaja kaja. To ni malli ko na non masamma, min ka jokka accu mi dinga nastugo juulurɗe mi tora tan, ɗo mi efti jotta ka ngeendam am. Malli bo min kam mi tokkitan jolɗe jam en jawle mi tora tan. To mi heɓay haa o bo mi heɓan haa oya kam. Min ka ɗon latti kuugal am. A'uzu billahi, on yi'an talakaaku moolaangu haa on kam. Dow bawɗe Allah. Tata maɓɓitan hoore man dammugal torde ngam a faggitira jawdi. Yowwa, dow ɗum kaɗa ɗum. Yo e nonnon, waato, wa ma fataha rajulun ala nafsihi baba sadaqatin yabtagi biha wajha Allahi ta'ala illa zadahu Allahu biha kasratan. Rawahul Bayhaqi an Abi Darda. Waato Bayhaqi on filli hadiisa ɗo haa Baba Darda. Yowwa. Yo o wi'ata, Cardi bo ɗon bo latta dinaaruuje 20. Ngal o heɓrata yerduye Allah haa sana'a maako, ko bo haa filu maako, ko bo haa seede lewru maako, illa bo Jawmiraawo Ɓaŋgiiɗo bo ɓeddana mo njawdi. Kala mo waɗi non pat, mo yiɗi njawdi mum ɗuuɗa pat, o maɓɓita laawol sadaka tabitingol haa nder filu maako, ko bo nder sana'a maako. Yowwa, dow ni, to nder filu ma, laarani sembe filu ma kadi, degré zarma. A'a, waato an kam, boutique maaɗa ɗo waɗan million 5. To Allah Ceniiɗo muuyi, haa asaweere pat mi hokkan booro joyi sadaka. Yowwa, huunde booro joyi to seede, to huunde seede. Malli bo ɗo ka laarani tebur am ɗo, waɗan booro 200 kam. Nde weeti pat mi bo mi hokkan dal 20 sadaka haa nder tebur ɗo, ko bo 200. Malli a jawmo moto, a kilando, nde weeti pat to Allah Ceniiɗo hoddiri haa moto am ɗo, mi hoosan goɗɗo gooto kam fi sabilillahi, mi jaɓata dala. Allah waɗ barka, heɓa Allah waɗana mi barka. A'a, goɗɗo kar, waato nde weeti pat mi hoo'an gooto kam fi sabilillahi. Wallahi wala mo watta non illa Allah vagana mo njawdi man. Nda ko waddata njawdi, waato yiɗu tagle Allah haa Allah yiɗa ma. Nafu tagle Allah haa Allah nafa, mo'u tagle Allah haa Allah mo'a ma. Yo dow ni kadi. Yowwa, malli a teela. To Allah muuyi, ko asaweere malli bo kala lewru pat mi nyootanan goɗɗo complet mum. Waato dow fi sabilillahi ngam mi heɓa do'a haa maako. Haa kekewal am ɗo mi waɗi alkawal. Malli a bangaro, nde weeti pat na bangarɓe may fuu ɗo ɓurdotiri, goɗɗo ka dango tan o sippata. Goɗɗo bo o sendanan sippooɓe on. Waato to, min bo haa bangaraaku am ɗo to Allah Ceniiɗo hoddiri, nde weeti pat mi hokkan kilo 1 fi sabilillahi. Waɗu non le haa yi'a to Allah maɓɓitinay ma njawdi. Amma kankan a yiɗi Allah hokka ma, waato jeyaaɓe Allah bo sam heɓrata ma ko ɗume. Kankan ka a nani, waato, al-bakhilu aduwwullahi walaw kana abidan. Waato colɗo kam, o konneejo Allah, ko o laati o dewoowo Allah, wallahi o konneejo Allah. A yiɗi Allah hokka ma, an bo a hokkata. Maɓɓutu laawol risku be ɗo le, yowwa dow ni kadi. Yo, e nonnon, haa ɗo fahinta. Haa ɗo, en ɗo waaja haala hadiseeji ko laarani kuuje tati. Salasun munjiyatun. Waato kuuje tati bo hisnan goɗɗo. Allah hisniran ɗum ɓii Adama, waato duniya be lahira o lattan o kisɗo haa kala masiibo fuu. Kuuje tati. Ɗume be ɗume? Yowwa. Go'o man, khasiyatullahi ta'ala fi sirri wal alaniyati. Waato hulugo Allah haa suuɗiiɗum be ɓaŋguɗum. Ɗo ka go'o. A ɗon nder yimɓe ma a kulo Allah, feere ma ma a kulo Allah. Nder yimre ma a kulo Allah, nder njayri ma a kulo Allah. Ɗo ka go'o. Yo, e nonnon, wal adlu, yowwa, fir riba wal gabab. A latta bo a adiliijo yaake a pertuɗo. A latta bo a adiliijo ton ko mettin ma ɓernde pat a adiliijo, waato a dawriditteeɗo. Yowwa, a ɗo ferti ma a dawriditteeɗo, a adiliijo. Won ko mettin ma ɓernde bo a dawriditteeɗo. Amma to won ko mettin ɗum ɓernde ka warta ba dabba mbi'a to rawaandu ladde vonti. Ɗo kam wala, kayru kam ndu yahata yiite. Amma ana hakkila ɓernde ma, ja ɓernde on hakkilay a huwa ko Allah dumna, wajibinta ma yiite be ɓernde man. Sey a hakkila. Yo dow ni kadi. Yo ɗiɗaɓol on ɗo, en paami. Ɓaawo kulol Allah ɗo, a latta bo a adiliijo haa fertaare ma be tikkere ma fuu. Yo nden, waato ɗume fay tataɓol man? To, wal qasdu fil faqri wal gina. Yowwa, waato o latta bo o woodi nufayre wonde haa talakaaku maako. O latta bo o woodi nufayre wonde haa jaynitaare maako. O talakaajo ma anniya mboɗka o mari. Yowwa, o faggititta dow haram, waato keɓe maako, o faggitittaako dow haram. Deydey ko Allah yeɗi mo, sey dow halal. Yowwa, dow ni kadi. Yo, nden o jawmo jawdi bo nonnon may. Yo, nden bo o taski nde o yi'i ɓilla goɗɗo saatuka kam pat o ɓillitan ɗum. Na o ɗo mari anniya mboɗka, yo dow ni kadi. Yo, ɗo, waato kuuje tati man ɗo to a woodi ɗum, yowwa, en paami, Annabiijo sallallahu alaihi wasallam wi, waato ɗum hisnete duniya be lahira, haa kala ko a wanyi pat, to a woodi tati ɗo. Yo, wa salasun muhlikatun. Nder kuuje tati bo halkan ɓii Adama duniya be lahira, kuuje tati. En paama kalkooje ɗo bo, ngam a hakkilna ɗe, a dayta ɗe. Yowwa, ɗume be ɗume? Yowwa, hawa muttaba'un, suuno tokkitinaango. Waato to suuni ma ni a waɗan tan, Allah yerdi be yerday fuu, dagi be dagay fuu, an ka a humtowo suuno ma tan. Yowwa, ay ɗo na? Waato halkan ɓii Adama duniya be lahira. Yo dow ni. Yo e nonnon suhhun muda'un. E nonnon suuno tokkitinaango may ɗon qualité ɗiɗi. Ɗo ma suuno dow ko nyaamete. Ko bo suuno debbo to nangi ma, on ɓe mbolani. Yowwa, to ni laatake a wi an ka to suuno nangi ma, ko huunde on suuni ma, no heɓrata pat sey a heɓa, ɗum halkete duniya be laahira. Nonnon bo wato suuno njawdi bo, ko bo suuno laamu. Yowwa, ɗo bo wato to a yiɗi ni wato a heɓra no heɓrete pat, no watta fu waɗa. Yo ɗo wato ɗum bo ɗum halkan. Wa ijabul mar'i bi nafsihi. Nonnon wato goɗɗo wawɗina hoore mum be hoore mum. O mana hoore maako be hoore maako. Wato o teddina hoore maako be hoore maako. A acca yimɓe on teddina ma dey. A acca yimɓe mana ma. Na ba ɓurna men pat wiyata min kam, ɓernde am lamnde ko be moy. Min mi toonyata goɗɗo. An wi'ata ka na ko yimɓe wi'ante? A'a, to an wi'ata ka, Allah ɓaŋiiɗo wi'o, "Fala tuzakku anfusakum, huwa a'lamu biman ittaqa." Ta senne ko'e mon be hoore mon. Allah on ɓuri anndugo seniiɗo ka haa woni. Min mi toonyata goɗɗo. Yimɓe wi'anta ma hey. To an wi'ata ka, an latti toonyoowo man. Yowwa, dow ni kadi. Yo e nonnon haa ɗo fahinta. Salasun yutriku bihinnal abdu raga'iba dunya wal akhirah. As-sabru ala bala, war rida bil qada, wad du'a'u fir raha. Yowwa, dow ni kadi. Rawahu Abu Sayhin. To wato Abu Sayhin filli hadisol ɗo, ɓe Allah yerdo mo, o wiyata Annabiijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wi, kuuje tati be maaje on jeyaaɗo Allah heɓrata yeleteeɗi duniya be laahira. Kuuje tati an heɓrata yeleteeɗi ma duniya be laahira be kuuje tati. Faamu ɗe. Munyugo haa dow albalawol to Allah yewi ma, ko nyawji, ko asar njawdi, ko nyaameego neɗɗaaku, a munya a hoora fii ma Allah, a annda fakat huunde nde daga a danyaaka ɗum windaama, ɗum ɗon reeni sarti. Sarti may waɗi on ɗum ukki dow ma. Yowwa, a hoora fii ma haa Allah. Heddi wato suno wardi pat, wato albalawol. To ɗo ka go'o. Nden bo yerdugo kiita Allah. Noy kiita Allah? Allah waɗa tum a nyawɗo, tum njamu ka walaa. To ɗo ta ɓernu to a yi jamo. Aha, ta ɓernu ko bo a sinka. Tagu ka tum ni yamɗata, nda laaru kallal ndi wallahi to a yi ndi ni a yi njamu. A tammi yiide on o heɓri njamu may na, ko an ka ngay ngon a heɓri soynde njamu ɗo. Ɗum kiita Allah tan. To a muyi ma Allah yaafa zunubaaji ma pat be nyawu man. Windana ma mbarjaariji. Yowwa. To a yahi a porfiti na? Yo dow ni kadi. Malli bo Allah jarriba ma talakaaku tum wato kunkan a fotay nyaamugo ko a yiɗi sey ko Allah foondi ma. Wato ɓurna pat, wato haako kam tum kusel walaa. Wappa ka wappa, yande go law wato ara haa heɓa demi kilo a tawa kalaldi feere ɗon dari. Ni koɓɓo ga. No, tanam kilo 10. Ɗo ta wanyu hoore ma haa ɗo ta sinku. Yo a tijja mo daga dow haa les. Ɓira ma kalaldi. Allah laamiɗo. Allah ɗon hokka woɓɓe kam kilo 10 on ngaari ndi ƴami. Nden tagu bo wato demi kilo ɗo ma Allah daga nde ta wayri yaarugo saare. Waɗi noy kadi? Ça fait quoi? Wato jotta kam nde Allah hokki mo seede 10 kilo ɗo waɗi noy? A nani nyaamoowo 10 kilo on latti aljanneejo na? Ko malli wato mo heɓrata kilo dakker on latti yiiteejo? Ɗo kam pat meere on sagli ma. Hooru fii ma haa Allah tan. Malli a ni dammungel ni, a yi'a goɗɗo ren a wi'a na nda huunde, amma tagu laanol darnde nde Allah hokki tagu. Mbi'a pontere, on ɗo faama sika. Yo a felan Allah kadi na? Malli bo Allah waɗa ma a debbo. Sey a nana debbo fuɗɗa wi'go, anndi ngam ɗume ma Allah waɗi am mi debbo ma hay. Min ka to mi gorko no kam. Noy a felan Allah kadi na nde o waɗi ma debbo ɗo waɗi aybe na? To wartu a gorko ma en ngi'a kadi. An ɗo faama? Yo ko nandi be maajum. Malli sewngel njeret bana kuɗol. A yi'a ɓirawa goɗɗa ni nga foti nga ɗon tekki non non. To a yiɗi a wi'a bana am ɗo, ko bo baka am. On ɗo faama sika. A wi'a na nda huunde, amma taw ka ɗon nyaama bana nyaamata. A felan Allah kadi be sewgo ma waɗa man na? Hey, hakkila a yerda kiita Allah ko hiiti dow ma ɗo. Malli a korti kurum, a yi'a daneejo tal. Yawwa, laaru, wallahi, nda goɗɗo kam. Amma tagu mbi'a ƴulmere jamaare am, laaru ni. Jotta ka Allah go a felata na? On hakkila irin ɗo dey. A yerda kiita Allah ɗo, a de'ita siru ta a sinka. Ngam Allah on suɓani ma non man. Na bo non man ɗo a nani no haa moodiɓɓe, to a laati non ɗo a konneejo Allah waɗi Allah laatini ma non, ɓe wi'ay ma non. Kulol Allah tan laati tilimɗum haa Allah. Yowwa, dow ni kadi. To non non kam, to ngam laaɓugo kam, nda nasara, to laaɓugo nafanno Allah ka ta juula, ta suuma kadi. Amma na ɓe heeferɓe, a sanjan ɓalewol maaɗa ɗo be danewol maɓɓe, a warta a keeferɓe, ɓe warta ɓe julɓe, ɓe ho'an juldanko ma. A yerdan na? A yerdata. E noy kadi? To ɗo en hakkila ɗum. Yo, Nonnon bo, wad du'a'u fir rakha'i, wato to a ɗon nder ferwere, walaa ko dukki neɗɗaaku ma, walaa ko meemi njamu ɓandu ma, walaa ko meemi maral ma, yaake ma a ɗuɗɗinta du'a. Ya Allah, tasbu toru, naafu toru, janngu Alqur'aani toru, suumu toru, hokku sadaka toru. Yowwa, ngam to masiibo tiiti ma seɗɗa, to a wi Allah ni nda Allah man, sey Allah man noota ma. Ngam naane ma a sendirayno be maako, tum a ɗon nder do'aaje. Amma wallahi woɓɓe feere to duniya may weli ɗum ɗo, affaire ji to ɗo tourna ɗo, o walaa wakkati jooɗugo weeɗa juuɗe sam, na o walaa tan, o jokka o walaa tan. Wato sey to ɓoggol jilwiti dow maako, o yi fakat, jotta kam birgal, malli bo o dilla cellule, o furtina ge, Allah am, ya Allah am. Ndey man, a wonday be Allah naane law, jotta Allah wonda be ma na, bana an be lamɗo leddi. Wato ko ko hawtata be maako, o anndaa ma, a anndaa mo. Sey to haala heɓi ma, a ɗo vorga yeeso maako, lamɗo am vallitam. Fotan be mo faɓɓata ya hofna mo, laara ko hofnira mo. Faɓɓa, faɓɓa ko lebbi ɗiɗi, tati, ko lebbi joyi, lamɗo am e mato to mi ɗon nder wuro maaɗa ɗo barkama. E mi ɗo heɓa albarka la ardungal maaɗa. A laari ko a hokki mo, yowwa, useko mi yetti, dow bo na haala heɓi ma on a wari dey, ngam lamɗo annda a ɗon nder leddi maako tan. Law to haala heɓi ma a wari, a fotan be mo, an ka hata a woni matta on dara. Nder ngawnere ɗum woni barkama. Yo, mi anndaa ma bo. Yowwa, a yeccan kadi jotta kam. Allah nangi waddi on. Yowwa, nonnon wallahi Allah hakkunde ma be Allah fuu. To walaa ko meemi ma, ɗuɗɗin do'aaje. To woodi ko meemata ma, to a ƴooni ni Allah wangani ma, a yi'an ballal Allah yotti. Yowwa, do ni kadi. Yo, e nonnon haa ɗo fahinta. Salasun, yowwa, yusaffina laka wuddu akhika. Yowwa, kuuje tati bo laɓɓinante yide derɗa julɗo. To a ɗo waɗa mo kuuje tati, Allah waɗan o yiɗa ma. To o yiɗi ma bo, Allah fuu yiɗi ma. Deydey ko a heɓrata yide himɓe pat, to na dow ngeddu Allah, Allah fuu yiɗi ma tan. Ko a heɓrata ngayngu himɓe bo, to na dow dewal on ɓe wanyiri ma kam, wot ko a waɗta, himɓe hawti wanyi ma, wallahi Allah fuu wanyi ma man. Yo do ni, kadi ɗo ko moye hakkila. To himɓe ɗo yiɗi ma ma, Allah fuu ɗo yiɗi ma. To himɓe wanyi ma bo, himɓe pat, Allah fuu ɗo wanyi ma. Amma kuuje tati kam, wato laɓɓinante yide derɗa julɗo. Yowwa, to go'o man, tusallimu alayhi iza laqitahu. To a wari fottugo be maako, a silmina. To a wari fottugo be maako, artu mo a silminango. Yowwa, nde Annabiijo sallallahu alayhi wasallam wajibini men silminango, o yecci bote man. Sey gorko feere wiyata kadi, ya Nulaaɗo Allah am, useni worɓe ɗiɗo to wari fottugo kam, moy ɓuri handugo be artugo silmina? Annabiijo sallallahu alayhi wasallam wi, ɓurduɗo yerduye haa Allah, mo Allah ɓuri yiɗgo fuu, kanko artata silmina. Faamu haala ka boɗɗum. Ase jotta kam mo arti yam fuu, kam o ɓuratam haa Allah yerduye be yide. Ase nden ka artuko be silminango. Yo, laaru bo haa Annabiijo sallallahu alayhi wasallam o wi fahin, kala mo yiɗi Allah ɓedda barka be hayru haa himɓe saare mum pat, to o wari silmingo dow maɓɓe, to o wari nastugo dow maɓɓe, o silmina. Laaru usen ɗabiya men tokkiray ton sam. Saare am ni mi silmina. Kadi wiigo assalamu aleykum ɗo, ɓe jaɓtan titre foncier saare man na? Dalla assalamu aleykum maaɗa ɗo na? Ko won haa maana man na? Ɗume woni haa ma? Allah tabitin jam dow mon on won ton. Haa to a ɓuri yiɗgo jam may tabita bana haa saare ma. Amma kalali a yi'a, wato sey naata saare mbi'a baali saare man tan, wato ba gertooɗe saare may nastirta. Silminta, kanko bo o silminta. Kabduɗo watta, ɗo ka o habdi on ɗo. Yowwa, to o silminu dow maɓɓe, Allah ɓedda hayru be barka dow maɓɓe. Ko ɓikkonji feere nananta saarooji fuu nde go seedo silminango ma ɗon matema. Ɗo laata non mbi'a dabba tan. Yowwa, do ni kadi. Yo, e nonnon, haa ɗo fahin, salasun. Kullu salasun man kunna fihi istakmala imanahu. Wato kuuje tati bo ko moye mari ɗum, o woodi imanaaku tabitiiɗum. Wato woodi imanaaku timmidiiɗum. Rajulun la yakhafu fillahi lawmata la'imin. Wato gorko mo hulata pelooji himɓe haa laawol Allah. To o waɗan huunde nde Allah yerda mo, to yiɗi ngawndoro pat hawta fela mo. Wala ko yaali mo. Ɗo gorko ɗo be debbo fu nonnon dey. Mo hulata pelooje Allah haa dow ko, pelooje himɓe haa dow ko yerdinta Allah. Amma a tawa ɓurna meɗen, na to mi waɗi banni kana ɓe mbolwan, na to mi waɗi ni kana himɓe wi'an ni on, wato haala Allah ka waali, an ka himɓe man a rewata na, ko kamɓe jogi yonki ma, ko kamɓe mari aljanna, ko kamɓe mari yiite, a waɗa laawol Allah ni a wi'a woy, iri man ɗo wooda haa vallitooɓe diina feere, balla dan en feere ko bo jangnooɓe ɓikkoy Alqur'aani en, ko noy, wato to problème ummi haa baaba ɓingel feere, wato haala man yaari mo kiita ko bo ɗum ummini ɗaɓɓa waddugo maaraaje. Yo naane kam min kam mi tammi ɗum ɗo huwa ngam Allah. Amma nde wartirni am kuudi, mi acci. Hey an, Allah huɗi ma na? Allah man on huɗi ma na? Worko taway annabo'en ɗo na? Mi tammino ngam mi ɗo waɗa ngam kamɓe hokkanno ma mbarjaari may na? Mi tammino mi ɗo huwano ngam mbarjaari. Amma nde wartini yam kuudi kam mi acci. Ko moye acci kuugal laawol Allah ngam goɗɗo, naane ma o goɗɗo riya. Mo acci kuugal laawol Allah ngam goɗɗo fuu, waato naane ma o walaano mbarjaari haa Allah, ngam himɓe ma o waɗanno. Ɗo en hakkilna ɗum dey. Yowwa, asee ma to a goɗɗo Allah ka, yaake torra heɓi ma dow laawol Allah, yaake may a ɓurta hangugo. Yowwa, mi anndi jotta mbarjaari am ɓeddan. Mi ɗo walla laawol diina on. La ɓe torri yam banni, ko ɓe huɗi yam, ko ɓe piyi yam, ko ɓe yaari yam kiita dow hakkunde am be Allah, ngam jotta on ma mbarjaari am ɓurta tekkugo. Jotta a ɓeddata anniya. Amma woy, waato to worko tawi mo ni, min kam mi acci kadi, mi tammino ngam mbarjaari. Nananam useni, baɗɗe maaɗa. Kamɓe on hokkano ma mbarjaari ma, nden nde on luuri ka ɓe hokkata na? Yo, dow ni kadi. Yo, e nonnon, waato, gorko mo hulataako pelooje himɓe haa dow ko yerdinta Allah. Nden ɗiɗaɓol man, wala yura'i bi shay'in min amalihi. Waato dewe maako bo o waɗata riya dow maajum. O waɗata riya ngam himɓe laara abadan. Ngam woɓɓe feere jotta jam en seede feere, waato sina a tori ɓe ɓilla maaɗa haa dow ummaatoore pat ɓe humtata ma. Sey dow himɓe a wara a yecca, ka Alhaji, ndaa ko ɓilli yam, ndaa ko ɓilli yam, waɗ dow ummaatoore. Nden o mo'a ma. Goɗɗo bo mo wala riya bo sey on ɗiɗo. Dow ummaatoore ka to a yecci o hokkata sam, amma to on ɗiɗo on ferwidi a yecci mo o humtan haaje ma. Yowwa, dow ni. Malli bo haa haala riya ɗo. A'a, an ka naafoowo tum, njamndi 3 ka fuu a ummi a ɗo naafa. To ɓe ɗo sinka haala waala haa veeta ɓaŋtata hoore waɗu siru. Waato to a wolwi ni, waato mbarjaari may warti jotta kam haaɗi haa wolde man. A nana woɓɓe feere wi'a kay, nonne goɗɗo on ni taw ndottiijo on ɗo wallini hoore ni jamaare am haa ɓe nomina. Kay, min kam anndaa duuɓi noy. Njamndi 3 kam, a tawan mi ɗo naafaama, jotta kam o ɗo famtina o dewoowo Allah dey. Jotta ka haala pat vonni. Yande darngal Jawmiraawo wi'a yahu haa ɓe a hollanno ɓe dewal maaɗa ɗo, ko a heɓan mbarjaari ma haa maɓɓe. Yande nafsi nafsi, to a tawata goɗɗo, kayya am bo, haala ka pat jiiɓi. Waato to e ɗo sinka haala veetorgo, ta volwu to a veetorta may, jooɗu siru mallum. Yowwa, dow ni kadi. Na wo a vangina hoore ma ɗo yecca. Yo jam, an ka a luuri be Allah kam. Dow ni kadi. Yo, wa iza urida alayhi amrani ahaduhuma lid dunya wal akharu lil akhirah. Yowwa, ikhtara amra al akhirati ala amri dunya. Yowwa, dow ni, rawahu Ibnu Asakiru an Abi Hurairata. Ibnu Asakiru filli hadiisol ɗo haa Baaba Hurairata, Allah senɗo yerdo ɓe. Yowwa, o wi'ata haa ɗo bo fahin. Yowwa, to en ɗo limta je naane man on timmay. Waato en yeccino go'o haa be ɗiɗi fuu. Go'o man en mbino, waato hulataako pelooje himɓe haa dow ko yerdinta Allah. Ni en mbino. Nden en mbi fahinta, waato o hollataako himɓe kuuɗe maako boɗɗe. Illa irin je wajibi sey ɓe laara, ba wargo juulurde tum ka na doole ɓe laaran. Yowwa, ba jakka bo na doole himɓe seedante. Yowwa, irin kuuje je doole doole, amma je laatay doole himɓe annda fuu ta anndunu ɓe. Yowwa, dow ni, kanjum on ɗiɗi. Nden tataɓol man, to fe'ininaama haala saani duniya be saani laahira wakkati gootel, o yaawa o suɓa saani laahira, o wudina saani duniya. Ban noy irin man ɗo wona? Hande ko a woodi moota, sey goɗɗo wara wi'a, "Alhaji am, wallahi mi wala seede, debbo am dayngol bo saɗiri ɗum. Kadi useni Allah wallam, a walla mi a yarna mi himɓe am saare am ɗo hôpital, albarka risku ma. Jotta ma mi annda no mi timmidita be maɓɓe a dopta man seede, ko juuɗe am bo famɗi." A'a, o sottay goɗɗo bo wara wi'a, "Alhaji, nda mi yiɗi moota ma ɗo, ya yeccam no mi yoɓata, ya ho'anam kuuje am ha babal kaja. A waddan booro 20 a ɗo yi'a. Malli bo waddan 10 ko bo 15." Illa ma sha Allahu ni an kam. Lawɗo haa ɗo ɗo, ase Allah larndi ma, Allah jarribi ma on, hakkila kadi dangereux wari. To a goɗɗo Allah kam, a wi'a seede ɗeyeje taw heɓay. Bisimilla mallum. A toy, a ƴona chauffeur tan. War hoosu moota, ya hoosa ɗo debbo maako yaara hôpital, ko ɓiiko, ko ɗume maako. An kam muyu tawon to haaje may yaaway ma, nden ka muya sey to o yaari mo hôpital man. Yowwa, to yaawi masin bo nden ka tefu babal feere. To a goɗɗo Allah, Allah jarribi ma on ɗo. E to a goɗɗo duniya tan wala ko yaali ma be laahira bo. Yo, mi faami. Yo, ɗo kam sey ɗum sukli ma jotta ma nda o ɗo wari wi o yiɗi moota ya hoosana mo kuuje. Wato, ɗo kam annda kadi, kay ɗum saɗan, an ka tefu babal feere. A suɓi duniya ya, insha Allahu, yande go a tawa ko baskur o wala. Ko baskur Allah jaɓta ɗum pat. Haala jinni o fiɗɗa juuɗe, kiita bo ɗon reeni mo haa alaahira. Yawwa, ni on Allah watta jeyaaɗo sa'i feere. Waato na dow moota tan bo, waato ɗum ɗon wara dow ko ɗume. A tawa saani laahira wari, saani duniya bo wari. To a waɗi ngam duniya tan, sefene kam wooɗan. Ɗo bo to a waɗi dala, amma ɗum mbarjaari ɗon. Allah wara hawta ɗum joonde gootel dow ma. Allah jarribi ma, yaawu law suɓu je laahira. Hakkilay sey duniya go bo wara leeɓa ɓaawo ɗon tan. Yawwa, dow ni kadi. Allah wo'ina duniya, wo'ina laahira to a suɓi laahira. Amma to duniya a suɓi, duniya go tabititta, laahira bo vonni. Yawwa, to ni, en hakkila ɗum. Yo non non, haa ɗo fahinta. Salaasun, man qaalahunna dakhalal janna. Kalimaaji tati kam, ko moye wolwi ɗi o naatan aljanna fakat, to Allah senɗo hoddiri. Yawwa, moye wi ɗum? Annabiijo sallallahu alaihi wasallama. Kalimaaji ɗon tati, mo wi ɗi pat naatan aljanna. Man radiya billahi rabban, wa bil islami dinan, wa bi Muhammadin rasulan. To, arrabi'atu laha fil fadli kama, yawwa, dow ni kuuje tati man on ɗo. Waato biiɗo, "Raditu billahi rabban, wa bil islami dinan, wa bi Muhammadin rasulan." Ɗo pat hakke Jawmiraawo yiɗi jeyaaɓe muuɗum. Laabi ɗi a nastirta aljanna ɓuran laabi nastugo yiite ɗuuɗgo be hoyugo tokkugo. Amma waato a tawa, waato laawol yiite ka ɓurna pat sey to nguleeŋga rufi. Nder ɓurna laawol aljanna pat be neɗɗaaku nder ɗoydi on a heɓrata aljanna. Yo, amma taa goɗɗo hoosan booro 10 sooda yiite. Nden waato sadaka bo to wari dala 10 o sakkinta haa tummude jawmu sadaka. Booro 10 bo o yaarino haa laawol yiite. Yawwa, dow ni kadi. To ɗo, en hakkila kanjum bo ya deerɗiraaɓe julɓe. Yo, non non, waato haa ɗo. Kadi en paami kalimaaji ɗo a dinga ɗi wiigo, ko to a waali, ko to a ummi, waato nde fotti ma pat a wi'a, ɗum kalma shahada. Mi yerdi Allah on laati jawmam. Annabiijo ɗum nulaaɗo am. Diina Islaama bo ɗum diina am. Kanjum saawi haa ton. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin rasulan. Yawwa, dow ni, kalimawol ngol naadan goɗɗo aljanna. Yo Allah senɗo naadu en aljanna. Salaasun yuhaddisuna fi zillil arshi aminina wan nasu fil hisabi. Allahu akbar. Himɓe tato kam, ɓe ɗon yewta nder de'ende. Waato himɓe tato kam, ɓe ɗon yewta nder de'ende haa nder aljanna. Yaake may ummatoore bo ɗon nder kiita. Oho, kiita ɗon dolla, amma kamɓe ɓe ɗon yewta nder de'irru be hoolaare. Amma ɗum weli bo hey. Ko ɓe waɗa rafule on ɓira ɓandu tappu, dampu, waɗu ɗum an kam. Ɓe hokka ma koromje, ɓe hokka on ɗiɗo soobiraaɓe koromje, onon ka jooɗe yewte. Ta daame haa min timmina affaire amin, on hoota saare mon, on ka nda koromje. Nda jooɗe haa ɗo, haa ɗo ɗiɗo. Na, inchallah, no daraja ma a yiyata, sakko haa laahira on a heɓi ɗo. Himɓe tato ɓe ɗon nder yewtugo haa les ɗon didanki al arsi. Waato yimɓe bo ɗon haɓda be kiita yaake man. Allahu akbar. Moy be moy? Faamu ɓe heɓa a wona nder maɓɓe. Rajulun, yawwa. Rajulun lam ya'khuzuhu fillahi lawmata la'imin. Waato gorko mo feloore himɓe haɗataa mo ko yerdinta Allah. Naane fu en wi'no ɗum haa hadiise feere. Huunde nde weli masin. Allah yiɗiri ɗum jeyaaɗo muuɗum masin haa huunde nde. Ngam wuro ɗo pat hawta fela ma, to nonnon Allah yiɗi, to yiɗi ɓe fela ma man. Yo ɗo ko moye taskita haa maajum, debbo be gorko. Yawwa, dow ni. Yo e non, waato ɗiɗaɓo yewto les ɗo didanki al arsi. Wa rajulun la yamudda yadayhi ila ma lam yahillu lahu. Waato gorko mo li'ata juuɗe mum haa ko Allah harmini. Haa ko Allah yiɗa ka pat juuɗe ɗo ɗon naŋti. O sappata, o nyo'a, o meemata debbo janande, o wujjata, o siirata. Kuuɗe ni ko junngo yeddirta Allah pat o ɗon naŋgi junngo may yahata sam. Yawwa, ɗo bo, kanko bo o jooɗan les ɗo didanki al arsi o yewta, waato nder hoolaare. Yo en hakkila juuɗe ɗe, ya deerɗiraaɓe julɓe. Yo e nonnon fahinta, tataɓo maɓɓe. Wa rajulun lam yanzur ila ma harrama Allahu alayhi. Waato gorko mo laarata ko Allah harmini. Yawwa, o laarata darɗe karamɗe. Debbo mayramjo to wari, waato tiggi gite sey to majjiti ɗo, waato non ɗo wala. Laarande gootel ni a sifan tagdi maako ƴang. Ɗo ɗum karamɗum, Allah hiitete tan. Ɓe wi to a nani huunde dembi, a leppita. Ɗum goɗɗo na ko ɗum dabba, a faami ɗum goɗɗo. A lora a hippa. To, pay non non dey, to ay, a lora a lorna debbo na gorko, a leppita na a hippa. Haala jinni ta a lorna tataɓre. Yawwa. Amma ɓe wi ta a lorna mo a andi na ko mo a anda. Babal feere nde mi waaji non, sey goɗɗo wi'am haa waaju dey, Ɗo kam nde to mi laari nde gootel tan mi lorta ka na sey mi tigga boɗɗum mi maanda kadi. Fahinta? Je Allah harmini go. Yo, kadi en hakkila, gite bo yaran yiite. Wato gite ɗo yaran aljanna, ɗe yaran yiite. Yowwa, ɓe awnan bo, ordinateur man ɗo ha Allah. Ɓe laaran ko a dingi lardugo be gite ɗo kam, halal be haram toy ɓuri ɗuuɗugo, ordinateur may vurtinan. Na ay nasara ma waawi vurtingo ordinateur waɗa kuuje pat jonde gootel, ko a waɗiranno lewru ɗum waɗa à la minute. Sakko Allah mo tagi nasara, ordinateurji may ɗon. Ko a dingi nanirgo musique na waaju, ko a dingi laarugo moodiɓɓe na deftere na ko rooɓe be gamarle, ko ɗo kam pat ordinateur vurtinan terɗe ma ɗo pat ko a ɓuri waɗugo ɗum. Yowwa, dow ni kadi. Nden ɓe lora ɓe hiita ma kadi, ko bo ɓe warja ma ha deydey ha ɓuri pat. Yo, dow ni kadi. Yo, en paami ɗo. Yo, e nonnon ha ɗo fahinta. Salasun yuhibbuhumullahu azza wa jalla. Himɓe tato ka Allah yiɗi ɓe, ka amma mo Allah yiɗi ka laami. Allah Seniiɗo fondi en be ko Allah yiɗirta men. Yowwa, himɓe tato Allah yiɗi ɓe. Rajulun qama minal layli yatlu kitaballahi. Allahu akbar. Waato gorko mo ɗaanata itta arani mum, nden umma sena, naafa, lora fooɗa Alqur'aani wallina jannga. Allahu akbar. Allah yiɗi gorko ɗo. En tiiɗo derɗiraaɓe, en heɓa ko Allah yiɗirta men hiddeko en maaya. Naafa ragare jemma lora fooɗa Alqur'aani jannga. To o ummi law irin njamndi 1 ma, to yiɗi o naafa, o jannga, o lutta jemma, o lora o waala, o ɗaana, o reena subaha. Malli to o fini deydey o waawan, o ɗo waɗa non man haa weeta, haa ɓe nomina, o dilla bo o kontina. Yowwa, ɓe wi'ay a doola hoore ma, ngonga, umma ni, ɓe yiɗa diina, waato diina saɗka ka. Addiina la darara wala dirara. Ta torra hoore ma, ta torra tana ma. A waɗa deydey ko yahanta ma. Yowwa, dow ni kadi. To, Allah yiɗi naafo lora fooɗa Alqur'aani ragare jemma yaake bo yimɓe ɗo ɗaani. Insha Allah mo watta ɗum pat Allah yiɗi ɗum. Yo dow ni, yo en paami. E nonnon, wa rajulun tasaddaqa bi yaminihi yukhfiha min shimalihi. Mo hokkata sadakaaji suuɗiiɗi bo Allah yiɗi mo, yukkina hokka, yukkina hokka. Wa rajulun kana fi sariyatin fanhazama ashabuhu fastaqbala al aduwwa. Waato gorko mo wonata nder kono, kono to nyaaɗi, kono jihaadi je Allah. Waato sey ɓe o dardi pat nyaara. Waato kanko o dara o husita heeferɓe. O wi'a ndikka ɓe hoo'a yonki maako o naata aljanna. O bo Allah yiɗi mo, ngam may watta a maaya. Waato feere dow banni ma sey yonki ma lutta a fuɗɗita ngeendam. E to a maayi bo a ɗon nder aljanna. Allah yiɗi banniiɗo. Yo Allah Seniiɗo yaafu en, Allah hokku en ragare wonde. Yo kadi en waaji hadiseeji ko laarani tattati, tattati ma a laara ko a hoo'i dey, na waato ko gootel a ummiditta, wala ko a taskiti haa nder tati ɗo mi ɗon nder maɓɓe. Tattatiji may ni vagare en limti, boɗɗi be je wooɗay fuu, yo en taskita kadi. Haa ɗo en darni waaju. Deydey ko Allah yerdirta ma fuu, ta faalu feloore goɗɗo. A nanay nana a ɗo jooɗi ɗo en bolwi non na? Ko Allah yerdirta ma kam, ta faalu ngam goɗɗo tikkante. To. Jangida ɗo kana wala aybe. Laarol may je suuno na feere, laarol je laru dalla on ɗo wondi bo na feere. Na faami ya? Ha nder classe may ɗo a tawan laarol je yiide kam tun gite ma ɗon dow maako. Ɗo kana haala may c'est à part. Naali laaroowo be laareteeɗo. Kanjum waɗi ɓe wi'en dambarooɓe men ha saare. Ko goɗɗo wi'ay debbo maaɗa, "Yewa sannu dey mayramjo," ko o wi'ay non. Gite je o fiɗi dow debbo ma ɗo. Allah on naala debbo may, Allah on naala laaroowo, Allah on naala an mo acci mo vurti yimɓe o laara mo. Sey on fadda, sey nyimre jemma. Yowwa, yaha be pitirla be ɗoftoowo. Ni Islaama ka yiɗi. Amma rewɓe bo yiɗa no, na min aynata hoore am na? To mi aynay hoore am, moy ɗo ka a non deftere may kadi sam jotta kam. An wiyete Alqur'aani may tema. Be goɗɗo ko a nastan kuugal, a nanga darɗe, a naafa darɗe ma ɗiɗi, a waɗa attahiyaatu a silmina, a janga ko fottani ma fu ha ɓaawo Fatiha ha darɗe ɗiɗi ɗo. Ɓe wi'a bo sey wakkati kaza, sey a naafa, to a naafi a silmini, a janga do'aare ɗo marra gootel. Allah haaje am kaza ɗo, to hayru Allah tabitin ɓernde am ha maajum, Allah wallitam. To wala hayru bo Allah sey ɗo haɗam waɗgo ɗum. Exactement non non man waɗanta ma. To woodi hayru ni a ɓeddi tiiɗal dow may, Allah vallita ma bo a waɗa ɗum, Allah barkiɗina ɗum. To wala hayru bo, waato to a waɗi ni a fasiti, to a waɗi ni ɗo insha Allah a fasita, na bo a fasita a perda. Ko debbo on a yinno te'ugo, hande a waɗa, waato, yaakeeji ma voɗata be maako, a fasita warti a wala debbo mo a te'ata feere, waato do'aare ɗo ɓuri sembe non. Debbo je a yiɗi te'ugo ɗo, to ni a waɗi, ko bo an debbo, gorko mo a yiɗi te'ugo ɗo, To a waɗi istihara ɗo, wato to ɗum hayrujo ma, o ɓedda ma yiɗgo, a ɓedda mo yiɗgo, a tawa Allah waɗa affaire may timma dow hayru, on wonda gondal hayru. To wala hayru saka mon, a fasita, Allah sanjana ma feere, na a fasita a waɗa jungo a ɗo reena, anda to wardata. A'a, wato sey feere suɓɓita bot, remplaçant may wato remplaça, wato a tawa a heɓi. Ɓuran dow a yaha ɓe laarana ma. To a yahi ha laarowo, ko a yerday ko o wi ma, a ɗon nder tikkere Allah balɗe 10.